après le déluge. Aussitôt que l'idée du déluge se fut assise, un lièvre s'arrêta dans les sainfoins et les clochettes mouvantes et dit sa prière à l'arc-en-ciel à travers la toile de l'araignée. Oh, les pierres précieuses qui se cachaient, les fleurs qui regardaient déjà. Dans la grande rue sale, les étals se dressèrent et l'on tira les barques vers la mer étagée, là-haut comme sur les gravures. Le sang coula chez Barbe-Bleue, aux abattoirs, dans les cirques, où le sceau de Dieu blêmit les fenêtres. Le sang et le lait coulèrent. Les castors battirent. Les mazagrans fumèrent dans les estaminets. Dans la grande maison de vitre encore ruisselante, les enfants en deuil regardèrent les merveilleuses images. Une porte claqua, et sur la place du hameau, l'enfant tourna ses bras, comprit des girouettes et des coqs des clochers de partout, sous l'éclatante giboulée. Madame établit un piano dans les Alpes. La messe et les premières communions se célébrèrent aux 100 000 autels de la cathédrale. Les caravanes partirent, et le splendide hôtel fut bâti dans le chaos de glace et de nuit du pôle. Depuis lors, la lune entendit les chacals piolant par les déserts de thym et les églogues en sabots grognant dans le verger. Puis, dans la futaie violette, bourgeonnante, Eucharis me dit que c'était le printemps. Sourd, étang, écume, roule sur le pont et par-dessus les bois. Draps noirs et orgues, éclairs et tonnerres, montez et roulez, eaux et tristesse, montez et relevez les déluges. Car depuis qu'ils se sont dissipés, oh, les pierres précieuses s'enfouissant et les fleurs ouvertes, c'est un ennui. Et la reine, la sorcière qui allume sa braise dans le pot de terre, ne voudra jamais nous raconter ce qu'elle sait et que nous ignorons. Enfance. Cette idole, yeux noirs et crins jaunes, sans parents ni cour, plus noble que la fable, mexicaine et flamande. Son domaine, azur et verdure insolent, court sur des plages nommées par des vagues sans vaisseau, de noms férocement grecs, slaves, celtiques. À la lisière de la forêt, les fleurs de rêve teintent, éclatent, éclairent. La fille à lèvres d'orange, les genoux croisés dans le clair déluge qui sourd des prés. Nudité combre, traverse et habille les arcs-en-ciel, la flore, la mer. Dames qui tournoient sur les terrasses voisines de la mer, enfantes et géantes, superbes noires dans la mousse vert de gris, bijoux debout sur le sol gras des bosquets et des jardinets dégelés, jeunes mères et grandes sœurs au regard plein de pèlerinage, sultanes, princesses de démarche et de costumes tyranniques, petites étrangères et personnes doucement malheureuses. Quel ennui leur dut cher corps et cher cœur. C'est elle, la petite morte derrière les rosiers. La jeune maman trépassée descend le perron. La calèche du cousin crie sur le sable. Le petit frère, il est aux Indes, là, devant le couchant, sur le pré d'œillet. Les vieux qu'on a enterrés tout droit dans le champ de giroflées. Les seins des feuilles d'or entourent la maison du général.
Ils sont dans le Midi. On suit la route rouge pour arriver à l'auberge vide. Le château est à vendre. Les persiennes sont détachées. Le curé aura emporté la clé de l'église. Autour du parc, les loges des gardes sont inhabitées. Les palissades sont si hautes qu'on ne voit que la cime bruissante. D'ailleurs, il n'y a rien à voir là-dedans. Les prés remontent au hameau sans coque, sans enclume. L'écluse est levée. Oh, les calvaires et les moulins du désert, les îles et les meules. Des fleurs magiques bourdonnaient. Les talus le berçaient. Des bêtes d'une élégance fabuleuse circulaient. Les nuées s'amassaient sur la haute mer, faite d'une éternité de chaudes larmes. Au bois, il y a un oiseau. Son chant vous arrête et vous fait rougir. Il y a une horloge qui ne sonne pas. Il y a une fondrière avec un nid de bêtes blanches. Il y a une cathédrale qui descend et un lac qui monte. Il y a une petite voiture abandonnée dans le taillis ou qui descend le sentier en courant, enrubannée. Il y a une petite troupe de comédiens en costume aperçus sur la route à travers la lisière du bois. Il y a enfin, quand l'on a faim et soif, quelqu'un qui vous chasse. Je suis le saint, en prière sur la terrasse, comme les bêtes pacifiques paissent jusqu'à la mer de Palestine. Je suis le savant au fauteuil sombre. Les branches et la pluie se jettent à la croisée de la bibliothèque. Je suis le piéton de la grande route par les bois nains. La rumeur des écluses couvre mes pas. Je vois longtemps la mélancolique lessive d'or du couchant. Je serais bien l'enfant abandonné sur la jetée, parti à la haute mer, le petit valet, suivant l'allée dont le front touche le ciel. Les sentiers sont âpres, les monticules se couvrent de genêts, l'air est immobile, que les oiseaux et les sources sont loin. Ce ne peut être que la fin du monde, en avançant. Qu'on me loue enfin ce tombeau, blanchi à la chaux avec les lignes du ciment en relief, très loin sous terre. Je m'accoude à la table. La lampe éclaire très vivement ces journaux que je suis idiot de relire, ces livres sans intérêt. À une distance énorme au-dessus de mon salon souterrain, les maisons s'implantent, les brumes s'assemblent, la boue est rouge ou noire, ville monstrueuse, nuit sans fin. Moins haut sont des égouts, aux côtés rien que l'épaisseur du globe, peut-être les gouffres d'azur, des puits de feu. C'est peut-être sur ces plans que se rencontrent lunes et comètes, mers et fables. Aux heures d'amertume, je m'imagine des boules de saphir, de métal. Je suis maître du silence. Pourquoi une apparence de soupirail blêmirait-elle au coin de la voûte? Comte, un prince était vexé de ne s'être employé jamais qu'à la perfection des générosités vulgaires. Il prévoyait d'étonnantes révolutions de l'amour et soupçonnait ses femmes de pouvoir mieux que cette complaisance agrémentée de ciel et de luxe. Il voulait voir la vérité, l'heure du désir et de la satisfaction essentielle.
Que ce fût ou non une aberration de piété, il voulut. Il possédait au moins un assez large pouvoir humain. Toutes les femmes qu'il avait connues furent assassinées. Quel saccage du jardin de la beauté! Sous le sabre, elles le bénirent. Il n'en commanda point de nouvelles. Les femmes réapparurent. Il tua tous ceux qui le suivaient après la chasse ou les libations. Tous le suivaient. Il s'amusa à égorger les bêtes de luxe, il fit flamber les palais, il se ruait sur les gens et les taillait en pièces. La foule, les toits d'or, les belles bêtes existaient encore. Peut-on s'extasier dans la destruction, se rajeunir par la cruauté? Le peuple ne murmura pas. Personne n'offrit le concours de ses vues. Un soir, il galopait fièrement. Un génie apparut d'une beauté ineffable, inavouable même. De sa physionomie et de son maintien ressortait la promesse d'un amour multiple et complexe, d'un bonheur indicible, insupportable même. Le prince et le génie s'anéantirent probablement dans la santé essentielle. Comment n'auraient-ils pas pu en mourir? Ensemble donc, ils moururent. Mais ce prince décéda dans son palais à un âge ordinaire. Le prince était le génie était le prince. La musique savante manque à notre désir. Parade. Des drôles très solides. Plusieurs ont exploité vos mondes, sans besoin et peu pressés de mettre en œuvre leurs brillantes facultés et leur expérience de vos consciences. Quels hommes mûrs! Des yeux hébétés à la façon de la nuit d'été, rouges et noirs, tricolores, d'acier piqué d'étoiles d'or. Des faciès déformés, plombés, blêmis, incendiés, des enrouements folâtres. La démarche cruelle des oripeaux. Il y a quelques jeunes. Comment regarderaient-ils chérubins pourvus de voix effrayantes et de quelques ressources dangereuses? On les envoie prendre du dos en ville, affublés d'un luxe dégoûtant. Oh, le plus violent paradis de la grimace enragée! Pas de comparaison avec vos fakirs et les autres bouffonneries scéniques. Dans des costumes improvisés avec le goût du mauvais rêve, ils jouent des complaintes, des tragédies de malandrins et de demi-dieux spirituels comme l'histoire ou les religions ne l'ont jamais été. Chinois, Hottentots, Bohémiens, Niais, hyènes, Moloch, vieilles démences, démons sinistres. Ils mêlent les tours populaires, maternelles, avec les poses et les tendresses bestiales. Ils interpréteraient des pièces nouvelles et des chansons bonnes filles. Maîtres jongleurs, ils transforment le lieu et les personnes et usent de la comédie magnétique. Les yeux flambent, le sang chante, les os s'élargissent, les larmes et des filles rouges ruissellent. Leur raillerie ou leur terreur dure 1 minute ou des mois entiers. J'ai seul la clé de cette parade sauvage. Antique, gracieux fils de Pan, autour de ton front couronné de fleurettes et de baies, tes yeux, des boules précieuses, remuent. Tachés de lie brune, tes joues se creusent, tes crocs luisent, ta poitrine ressemble à une cithare, des tintements circulent dans tes bras blonds. Ton cœur bat dans ce ventre où dort le double sexe. Promène-toi, la nuit, en mouvant doucement cette cuisse, cette seconde cuisse et cette jambe de gauche.
Being beauteous. Devant une neige, un être de beauté de haute taille. Des sifflements de mort et des cercles de musique sourde font monter, s'élargir et trembler comme un spectre ce corps adoré. Des blessures écarlates et noires éclatent dans les chairs superbes. Les couleurs propres de la vie se foncent, dansent et se dégagent autour de la vision sur le chantier. Et des frissons s'élèvent et grondent. Et la saveur forcenée de ces effets se chargeant avec les sifflements mortels et les rauques musiques que le monde, loin derrière nous, lance sur notre mer de beauté. Elle recule. Elle se dresse. Oh! Nos os sont revêtus d'un nouveau corps amoureux. Oh, la face cendrée, l'écusson de crin, les bras de cristal, le canon sur lequel je dois m'abattre à travers la mêlée des arbres et de l'air léger. Vie. Oh, les énormes avenues du pays saint, les terrasses du temple. Qu'a-t-on fait du brahmane qui m'expliqua les proverbes? D'alors, de là-bas, je vois encore même les vieilles. Je me souviens des heures d'argent et de soleil vers les fleuves, la main de la campagne sur mon épaule, et de nos caresses, debout dans les plaines poivrées. Un envol de pigeons écarlates tonne autour de ma pensée. Exilé ici, j'ai eu une scène où jouaient les chefs-d'œuvre dramatiques de toutes les littératures. Je vous indiquerai les richesses inouïes. J'observe l'histoire des trésors que vous trouvâtes. Je vois la suite. Ma sagesse est aussi dédaignée que le chaos. Qu'est mon néant auprès de la stupeur qui vous attend? Je suis un inventeur bien autrement méritant que tous ceux qui m'ont précédé. Un musicien même qui ait trouvé quelque chose comme la clé de l'amour. À présent, gentilhomme d'une campagne aigre au ciel sobre, j'essaie de m'émouvoir au souvenir de l'enfance mendiante, de l'apprentissage ou de l'arrivée en sabot, des polémiques, des 5 ou 6 veuvages et quelques noces où ma forte tête m'empêcha de monter au diapason des camarades. Je ne regrette pas ma vieille part de gaieté divine. L'air sobre de cette aigre campagne alimente fort activement mon atroce scepticisme. Mais comme ce scepticisme ne peut désormais être mis en œuvre, et que d'ailleurs je suis dévoué à un trouble nouveau, j'attends de devenir un très méchant fou. Dans un grenier où je fus enfermé à 12 ans, j'ai connu le monde, j'ai illustré la comédie humaine. Dans un cellier, j'ai appris l'histoire. À quelques fêtes de nuit dans une cité du Nord, j'ai rencontré toutes les femmes des anciens peintres. Dans un vieux passage à Paris, on m'a enseigné les sciences classiques. Dans une magnifique demeure cernée par l'Orient entier, j'ai accompli mon immense œuvre et passé mon illustre retraite. J'ai brassé mon sang. Mon devoir m'est remis. Il ne faut même plus songer à cela. Je suis réellement d'outre-tombe. Et pas de commission. Départ.
Assez vu. La vision s'est rencontrée à tous les airs. Assez eu. Rumeur des villes, le soir, et au soleil, et toujours. Assez connu. Les arrêts de la vie. Oh, rumeur et vision. Départ. Dans l'affection et le bruit neuf. Royauté. Un beau matin, chez un peuple fort doux, un homme et une femme superbes criaient sur la place publique. Mes amis, je veux qu'elle soit reine. Je veux être reine. Elle riait et tremblait. Ils parlaient aux amis de révélations, d'épreuves terminées. Ils se pâmaient l'un contre l'autre. En effet, ils furent rois toute une matinée, où les tentures carminées se relevèrent sur les maisons, et toute l'après-midi, où ils s'avancèrent du côté des jardins de palmes. A une raison. Un coup de ton doigt sur le tambour décharge tous les sons et commence la nouvelle harmonie. Un pas de toi, c'est la levée des nouveaux hommes et leur en marche. Ta tête se détourne, le nouvel amour. Ta tête se retourne, le nouvel amour. Change nos lots, crible les fléaux, à commencer par le temps, te chantent ces enfants. Élève n'importe où la substance de nos fortunes et de nos vœux, on t'en prie. Arrivé de toujours, qui t'en ira partout. Matinée d'ivresse. Oh, mon bien. Oh, mon beau. Fanfare atroce où je ne trébuche point. Chevalet féerique. Hurrah pour l'œuvre inouïe et pour le corps merveilleux. Pour la première fois. Cela commença sous le rire des enfants. Cela finira par eux. Ce poison va rester dans toutes nos veines, même quand, la fanfare tournant, nous serons rendus à l'ancienne inharmonie. Oh, maintenant, nous, si dignes de cette torture, rassemblons fervemment cette promesse surhumaine faite à notre corps et à notre âme créée. Cette promesse, cette démence, l'élégance, la science, la violence. On nous a promis d'enterrer dans l'ombre l'arbre du bien et du mal, de déporter les honnêtetés tyranniques, afin que nous amenions notre très pur amour. Cela commença par quelques dégoûts, et cela finit. Ne pouvant nous saisir sur le champ de cette éternité, cela finit par une débandade de parfums. Rire des enfants, discrétion des esclaves, austérité des vierges, horreur des figures et des objets d'ici. Sacrés, soyez-vous par le souvenir de cette veille. Cela commençait par toute la rustrerie. Voici que cela finit par des anges de flammes et de glace. Petite veille d'ivresse, sainte, quand ce ne serait que pour le masque dont tu nous as gratifiés. Nous t'affirmons, méthode. Nous n'oublions pas que tu nous as glorifiés chacun de nos âges. Nous avons foi au poison. Nous savons donner notre vie tout entière, tous les jours. Voici le temps des assassins. Phrase.
Quand le monde sera réduit en un seul bois noir pour nos 4 yeux étonnés, en une plage pour 2 enfants fidèles, en une maison musicale pour notre claire sympathie, je vous trouverai. Qu'il n'y ait ici-bas qu'un vieillard seul, calme et beau, entouré d'un luxe inouï, et je suis à vos genoux. Que j'ai réalisé tous vos souvenirs, que je sois celle qui sait vous garrotter, je vous étoufferai. Quand nous sommes très forts, qui recule? Très gai, qui tombe de ridicule? Quand nous sommes très méchants, que ferait-on de nous? Parez-vous, dansez, riez. Je ne pourrai jamais envoyer l'amour par la fenêtre. Ma camarade, mendiante, enfant monstre, comme ça t'est égal, ses malheureuses et ses manœuvres et mes embarras. Attache-toi à nous avec ta voix impossible, ta voix, unique flatteur de ce vil désespoir. Fragment sans titre. Une matinée couverte en juillet. Un goût de cendre vole dans l'air. Une odeur de bois suant dans l'âtre. Les fleurs rouillent. Le saccage des promenades. La bruine des canaux par les champs. Pourquoi pas déjà les joujoux et l'encens? J'ai tendu des cordes, de clocher à clocher, des guirlandes, de fenêtre à fenêtre, des chaînes d'or, d'étoile à étoile, et je danse. Le haut étang fume continuellement. Quelle sorcière va se dresser sur le couchant blanc? Quelles violettes frondaisons vont descendre? Pendant que les fonds publics s'écoulent en fête de fraternité, il sonne une cloche de feu rose dans les nuages. Avivant un agréable goût d'encre de Chine, une poudre noire pleut doucement sur ma veillée. Je baisse les feux du lustre, je me jette sur le lit, et tourné du côté de l'ombre, je vous vois, mes filles, mes reines. Ouvrier. Oh, cette chaude matinée de février. Le sud inopportun vint relever nos souvenirs d'indigents absurdes, notre jeune misère. Enrica avait une jupe de coton à carreaux blancs et bruns qui a dû être portée au siècle dernier, un bonnet à ruban et un foulard de soie. C'était bien plus triste qu'un deuil. Nous faisions un tour dans la banlieue. Le temps était couvert, et ce vent du sud excitait toutes les vilaines odeurs des jardins ravagés et des prés desséchés. Cela ne devait pas fatiguer ma femme au même point que moi. Dans une flache laissée par l'inondation du mois précédent à un sentier assez haut, elle me fit remarquer de très petits poissons. La ville, avec sa fumée et ses bruits de métier, nous suivait très loin dans les chemins.
Oh, l'autre monde, l'habitation bénie par le ciel et les ombrages. Le sud me rappelait les misérables incidents de mon enfance, mes désespoirs d'été, l'horrible quantité de force et de science que le sort a toujours éloigné de moi. Non, nous ne passerons pas l'été dans cet avare pays où nous ne serons jamais que des orphelins fiancés. Je veux que ce bras durci ne traîne plus une chère image. Les ponts. Des ciels gris de cristal. Un bizarre dessin de pont. Ceux-ci droits, ceux-là bombés, d'autres descendants ou obliquant en angle sur les premiers. Et ces figures se renouvelant dans les autres circuits éclairés du canal, mais tous tellement longs et légers que les rives chargées de dômes s'abaissent et s'amoindrissent. Quelques-uns de ces ponts sont encore chargés de masures. D'autres soutiennent des mâts, des signaux, des frêles parapets. Des accords mineurs se croisent et filent. Des cordes montent des berges. On distingue une veste rouge. Peut-être d'autres costumes et des instruments de musique. Sont-ce des airs populaires? Des bouts de concerts seigneuriaux? Des restants d'hymnes publics? L'eau est grise et bleue, large comme un bras de mer. Un rayon blanc tombant du haut du ciel anéantit cette comédie. Ville. Je suis un éphémère et point trop mécontent citoyen d'une métropole crue moderne, parce que tout goût connu a été éludé dans les ameublements et l'extérieur des maisons, aussi bien que dans le plan de la ville. Ici, vous ne signaleriez les traces d'aucun monument de superstition. La morale et la langue sont réduites à leur plus simple expression. Enfin! Ces millions de gens qui n'ont pas besoin de se connaître amènent si pareillement l'éducation, le métier et la vieillesse que ce cours de vie doit être plusieurs fois moins long que ce qu'une statistique folle trouve pour les peuples du continent. Aussi, comme de ma fenêtre, je vois des spectres nouveaux roulant à travers l'épaisse et éternelle fumée de charbon, notre ombre des bois, notre nuit d'été, des érignies nouvelles devant mon cottage qui est ma patrie et tout mon cœur, puisque tout ici ressemble à ceci. La mort sans pleurs, notre active fille et servante, un amour désespéré et un joli crime piaulant dans la boue de la rue. Ornières. À droite, l'aube d'été éveille les feuilles et les vapeurs et les bruits de ce coin du parc. Et les talus de gauche tiennent dans leur ombre violette les 1000 rapides ornières de la route humide. Défilé de féerie. En effet, des chars chargés d'animaux de bois dorés, de mâts et de toiles bariolées, au grand galop de 20 chevaux de cirque tachetés, et les enfants et les hommes sur leurs bêtes les plus étonnantes. 20 véhicules bossés, pavoisés et fleuris, comme des carrosses anciens ou de contes, pleins d'enfants attifés pour une pastorale suburbaine. Même des cercueils, sous leurs dais de nuit, dressant les panaches d'ébène, filant au trot des grandes juments bleues et noires. Villes. Ce sont des villes. C'est un peuple pour qui se sont montés ces alléganies et ces libans de rêve. Des chalets de cristal et de bois qui se meuvent sur des rails et des poulies invisibles. Les vieux cratères ceints de colosses et de palmiers de cuivre rugissent mélodieusement dans les feux.
Des fêtes amoureuses sonnent sur les canaux pendus derrière les chalets. La chasse des carillons crie dans les gorges. Des corporations de chanteurs géants accourent dans des vêtements et des oriflammes éclatants comme de la lumière des cimes. Sur les plateformes au milieu des gouffres, les Rolands sonnent leur bravoure. Sur les passerelles de l'abîme et les toits des auberges, l'ardeur du ciel pavoise les mâts. L'écroulement des apothéoses rejoint les chants des hauteurs où les centauresses séraphiques évoluent parmi les avalanches. Au-dessus du niveau des plus hautes crêtes, une mer, troublée par la naissance éternelle de Vénus, chargée de flottes orphéoniques et de la rumeur des perles et des conques précieuses. La mer s'assombrit parfois avec des éclats mortels. Sur les versants, des moissons de fleurs grandes comme nos armes et nos coupes mugissent. Des cortèges de mâbes en robes rousses opalines montent des ravines. Là-haut, les pieds dans la cascade et les ronces, les cerfs têtent Diane. Les bacchantes des banlieues sanglotent et la lune brûle et hurle. Vénus entre dans les cavernes des forgerons et des ermites. Des groupes de beffrois chantent les idées des peuples. Des châteaux bâtis en os sort la musique inconnue. Toutes les légendes évoluent et les élans se ruent dans les bourgs. Le paradis des orages s'effondre. Les sauvages dansent sans cesse la fête de la nuit. Et une heure, je suis descendu dans le mouvement d'un boulevard de Bagdad où des compagnies ont chanté la joie du travail nouveau sous une brise épaisse, circulant sans pouvoir éluder les fabuleux fantômes des monts où l'on a dû se retrouver. Quel bon bras, quelle belle heure me rendront cette région d'où viennent mes sommeils et mes moindres mouvements. Vagabond, pitoyable frère, que d'atroces veillées je lui dus. Je ne me saisissais pas fervement de cette entreprise. Je m'étais joué de son infirmité. Par ma faute, nous retournerions en exil, en esclavage. Il me supposait un guignon et une innocence très bizarre, et il ajoutait des raisons inquiétantes. Je répondais en ricanant à ce satanique docteur et finissais par gagner la fenêtre. Je créais, par-delà la campagne traversée par des bandes de musique rares, les fantômes du futur luxe nocturne. Après cette distraction vaguement hygiénique, je m'étendais sur une paillasse. Et presque chaque nuit, aussitôt endormi, le pauvre frère se levait, la bouche pourrie, les yeux arrachés, tel qu'il se rêvait, et me tirait dans la salle en hurlant son songe de chagrin idiot. J'avais, en effet, en toute sincérité d'esprit, pris l'engagement de le rendre à son état primitif de fils du soleil. Et nous errions, nourris du vin des cavernes et du biscuit de la route, moi pressé de trouver le lieu et la formule. Ville. L'acropole officielle, outre les conceptions de la barbarie moderne les plus colossales. Impossible d'exprimer le jour mat produit par ce ciel immuablement gris, l'éclat impérial des bâtisses et la neige éternelle du sol. On a reproduit dans un goût d'énormité singulier toutes les merveilles classiques de l'architecture. J'assiste à des expositions de peinture dans des locaux 20 fois plus vastes que Hampton Court. Quelle peinture! Un Nabuchodonosor norvégien a fait construire les escaliers des ministères. Les subalternes que j'ai pu voir sont déjà plus fiers que des brahmas, et j'ai tremblé à l'aspect des gardiens de colosses et officiers de construction. Par le groupement des bâtiments, en squares, cours et terrasses fermées, on a évincé les cochers. Les parcs représentent la nature primitive travaillée par un art superbe.
Le haut quartier a des parties inexplicables. Un bras de mer, sans bateau, roule sa nappe de grésil bleu entre des quais chargés de candélabres géants. Un pont court conduit à une poterne immédiatement sous le dôme de la Sainte-Chapelle. Ce dôme est une armature d'acier artistique de 15 000 pieds de diamètre environ. Sur quelques points, des passerelles de cuivre, des plateformes, des escaliers qui contournent les halles et les piliers, j'ai cru pouvoir juger la profondeur de la ville. C'est le prodige dont je n'ai pu me rendre compte. Quels sont les niveaux des autres quartiers sur ou sous l'acropole? Pour l'étranger de notre temps, la reconnaissance est impossible. Le quartier commerçant est un circus d'un seul style, avec galeries à arcades. On ne voit pas de boutique, mais la neige de la chaussée est écrasée. Quelques nababs, aussi rares que les promeneurs d'un matin de dimanche à Londres, se dirigent vers une diligence de diamants. Quelques divans de velours rouge. On sert des boissons polaires dont le prix varie de 800 à 8000 roupies. À l'idée de chercher des théâtres sur ce circus, je me réponds que les boutiques doivent contenir des drames assez sombres. Je pense qu'il y a une police, mais la loi doit être tellement étrange que je renonce à me faire une idée des aventuriers d'ici. Le faubourg, aussi élégant qu'une belle rue de Paris, est favorisé d'un air de lumière. L'élément démocratique compte quelques 100 âmes. Là encore, les maisons ne se suivent pas. Le faubourg perd bizarrement dans la campagne. Le comté qui remplit l'Occident éternel des forêts et des plantations prodigieuses, où les gentilshommes sauvages chassent leurs chroniques sous la lumière qu'on a créée. Veillez. C'est le repos éclairé, ni fièvre ni langueur, sur le lit ou sur le pré. C'est l'ami ni ardent ni faible, l'ami. C'est l'aimé ni tourmentante ni tourmenté, l'aimer. L'air et le monde point cherché, la vie. Était-ce donc ceci? Et le rêve fraîchit. L'éclairage revient à l'arbre de bâtisse. Des deux extrémités de la salle, décor quelconque, des élévations harmoniques se joignent. La muraille, en face du veilleur, est une succession psychologique de coupes de frise, de bandes atmosphériques et d'accidences géologiques. Rêves intenses et rapides, de groupes sentimentaux avec des êtres de tous les caractères, parmi toutes les apparences. Les lampes et les tapis de la veillée font le bruit des vagues la nuit, le long de la coque et autour du steerage. La mer de la veillée, telle que les seins d'Amélie. Les tapisseries jusqu'à mi-hauteur, des taillis de dentelle teintes d'émeraude, où se jettent les tourterelles de la veillée. La plaque du foyer noir, de réels soleils des grèves. Ah, puis de la magie. Seule vue d'aurore, cette fois. Mystique. Sur la pente du talus,
Les anges tournent leurs robes de laine dans les herbages d'acier et d'émeraude. Des prés de flammes bondissent jusqu'au sommet du mamelon. À gauche, le terreau de l'arête est piétiné par tous les homicides et toutes les batailles, et tous les bruits désastreux filent leurs courbes. Derrière l'arête de droite, la ligne des Orients, des progrès. Et tandis que la bande en haut du tableau est formée de la rumeur tournante et bondissante des conques des mers et des nuits humaines. La douceur fleurie des étoiles et du ciel et du reste descend en face du talus comme un panier contre notre face et fait l'abîme fleurant et bleu là-dessous. Aube. J'ai embrassé l'aube d'été. Rien ne bougeait encore au front des palais. L'eau était morte. Les camps d'ombre ne quittaient pas la route du bois. J'ai marché, réveillant les haleines vives et tièdes, et les pierreries regardèrent, et les ailes se levèrent sans bruit. La première entreprise fut, dans le sentier déjà empli de frais et blêmes éclats, une fleur qui me dit son nom. Je ris au Wasserfall blond qui s'échevela à travers les sapins. À la cime argentée, j'ai reconnu la déesse. Alors je levai un à un les voiles, dans l'allée en agitant les bras, par la plaine où je l'ai dénoncée au coq. À la grande ville, elle fuyait parmi les clochers et les dômes, et courant comme un mendiant sur les quais de marbre, je la chassais. En haut de la route, près d'un bois de laurier, je l'ai entourée avec ses voiles amassés, et j'y ai senti un peu son immense corps. L'aube et l'enfant tombèrent au bas du bois. Au réveil, il était midi. Fleur. D'un gradin d'or, parmi les cordons de soie, les gazes grises, les velours verts et les disques de cristal qui noircissent comme du bronze au soleil, je vois la digitale s'ouvrir sur un tapis de filigrane d'argent, d'yeux et de chevelure. Des pièces d'or jaune semées sur l'agate, des piliers d'acajou supportant un dôme d'émeraude, des bouquets de satin blanc et de fines verges de rubis entourent la rose d'eau. Tel qu'un dieu aux énormes yeux bleus et aux formes de neige, le ciel et la mer attirent aux terrasses de marbre la foule des jeunes et fortes roses. Nocturne vulgaire. Un souffle ouvre des brèches opéradiques dans les cloisons, brouille le pivotement des toits rongés, disperse les limites des foyers, éclipse les croisées. Le long de la vigne, m'étant appuyé du pied à une gargouille, je suis descendu dans ce carrosse dont l'époque est assez indiquée par les glaces convexes, les panneaux bombés et les sofas contournés. Corbillard de mon sommeil, isolé, maison de berger de ma niaiserie, le véhicule vire sur le gazon de la grande route effacée. Et dans un défaut en haut de la glace de droite, tournoient les blêmes figures lunaires, feuilles, seins. Un vert et un bleu très foncé envahissent l'image. Dételage aux environs d'une tache de gravier. Ici va-t-on siffler pour l'orage, et les sodomes, et les solimes, et les bêtes féroces, et les armées. Postillons et bêtes de songe reprendront-ils sous les plus suffocantes futaies pour m'enfoncer jusqu'aux yeux dans la source de soie et nous envoyer, fouettés à travers les eaux clapotantes et les boissons répandues,
roulé sur l'aboi des dogues. Un souffle disperse les limites du foyer. Marine, les chars d'argent et de cuivre, les proues d'acier et d'argent battent l'écume, soulèvent les souches des ronces, les courants de la lande et les ornières immenses du reflux filent circulairement vers l'est, vers les piliers de la forêt, vers les fûts de la jetée, dont l'angle est heurté par des tourbillons de lumière. Fête d'hiver. La cascade sonne derrière les huttes d'opéra comique. Des girandoles prolongent dans les vergers et les allées voisins du méandre les verts et les rouges du couchant. Nymphes d'Horace coiffées au premier empire, rondes sibériennes, chinoises de boucher. Angoisse. Se peut-il qu'elle me fasse pardonner les ambitions continuellement écrasées? Qu'une fin aisée répare les âges d'indigence? Qu'un jour de succès nous endorme sur la honte de notre inhabileté fatale? Ô palme, diamant, amour, force, plus haut que toute joie et gloire. De toute façon, partout, démon, Dieu, jeunesse de cet être-ci, moi. Que des accidents de féerie scientifique et des mouvements de fraternité sociale soient chéris comme restitution progressive de la franchise première. Mais la vampire qui nous rend gentils commande que nous nous amusions avec ce qu'elle nous laisse, ou qu'autrement nous soyons plus drôles. Rouler aux blessures par l'air lassant et la mer, au supplice par le silence des eaux et de l'air meurtrier, aux tortures qui rient dans leur silence atrocement houleux. Métropolitain. Du détroit d'Indigo aux mers d'Ossian, sur le sable rose et orange qu'a lavé le ciel vineux, viennent de monter et de se croiser des boulevards de cristal, habités incontinent par de jeunes familles pauvres qui s'alimentent chez les fruitiers. Rien de riche. La ville. Du désert de bitume fuit, droit, en déroute avec les nappes de brume, échelonnées en bandes affreuses, au ciel qui se recourbe, se recule et descend, formé de la plus sinistre fumée noire que puisse faire l'océan en deuil, les casques, les roues, les barques, les croupes, la bataille. Lève la tête, ce pont de bois arqué, les derniers potagers de Samarie, les masques enluminés sous la lanterne fouettée par la nuit froide, l'ondine niaise à la robe bruyante au bas de la rivière, les crânes lumineux dans les plans de pois et les autres fantasmagories, la campagne. Des routes bordées de grilles et de murs contenant à peine leurs bosquets et les atroces fleurs qu'on appellerait cœurs et sœurs, damas damnant de longueur, possession féerique, aristocratie ultra-rhénane, japonaise, guarani, propre encore à recevoir la musique des anciens, et il y a des auberges qui pour toujours n'ouvrent déjà plus. Il y a des princesses, et si tu n'es pas trop accablé, l'étude des astres, le ciel. Le matin, ou avec elle,
vous vous débattîtes parmi les éclats de neige, les lèvres vertes, les glaces, les drapeaux noirs et les rayons bleus, et les parfums pourpres du soleil des pôles. Ta force. Barbare, bien après les jours et les saisons, et les êtres et les pays, le pavillon en viande saignante sur la soie des mers et des fleurs arctiques, elle n'existe pas. Remis de vieilles fanfares d'héroïsme qui nous attaquent encore le cœur et la tête, loin des anciens assassins, oh, le pavillon en viande saignante sur la soie des mers et des fleurs arctiques, elle n'existe pas. Douceur, les brasiers pleuvant aux rafales de givre, douceur, les feux à la pluie du vent de diamants jetés par le cœur terrestre, éternellement carbonisé pour nous. Ô monde! Loin des vieilles retraites et des vieilles flammes qu'on entend, qu'on sent, les brasiers et les écumes, la musique, virement des gouffres et choc des glaçons aux astres. Ô douceur, ô monde, ô musique. Et là, les formes, les sueurs, les chevelures et les yeux flottants, et les larmes blanches, bouillantes, ô douceur. Et la voix féminine arrivée au fond des volcans et des grottes arctiques, le pavillon. Solde. À vendre. Ce que les Juifs n'ont pas vendu. Ce que noblesse ni crime n'ont goûté. Ce qu'ignorent l'amour maudit et la probité infernale des masses. Ce que le temps ni la science n'ont pas à reconnaître. Les voix reconstituées. L'éveil fraternel de toutes les énergies chorales et orchestrales et leurs applications instantanées. L'occasion unique de dégager nos sens. À vendre, les corps sans prix, hors de toute race, de tout monde, de tout sexe, de toute descendance. Les richesses jaillissant à chaque démarche. Solde de diamants sans contrôle. À vendre l'anarchie pour les masses. La satisfaction irrépressible pour les amateurs supérieurs, la mort atroce pour les fidèles et les amants. À vendre, les habitations et les migrations, sport, féerie et comforts parfaits, et le bruit, le mouvement et l'avenir qu'ils font. À vendre les applications du calcul et les sauts d'harmonie inouïs, les trouvailles et les termes non soupçonnés, possession immédiate, élan insensé et infini aux splendeurs invisibles, aux délices insensibles et ses secrets affolants pour chaque vice et sa gaieté effrayante pour la foule. À vendre les corps, les voix, l'immense opulence inquestionnable, ce qu'on ne vendra jamais. Les vendeurs ne sont pas à bout de solde. Les voyageurs n'ont pas à rendre leur commission de sitôt. Fairy. Pour Hélène, se conjurèrent les sèves ornementales dans les ombres vierges et les clartés impassibles dans le silence astral.
L'ardeur de l'été fut confiée à des oiseaux muets, et l'indolence requise à une barque de deuil sans prix par des anses d'amour mort et de parfums affaissés. Après le moment de l'ère des bûcherons à la rumeur du torrent sous la ruine des bois, de la sonnerie des bestiaux à l'écho des valles et des cris des steppes, pour l'enfance d'Hélène frissonnèrent les fourrures et les ombres, et le sein des pauvres, et les légendes du ciel. Et ses yeux et sa danse, supérieurs encore aux éclats précieux, aux influences froides, au plaisir du décor et de l'heure unique. Guerre. Enfant, certains ciels ont affiné mon optique. Tous les caractères nuancèrent ma physionomie. Les phénomènes s'émurent. À présent, l'inflexion éternelle des moments et l'infini des mathématiques me chassent par ce monde où je subis tous les succès civils, respectés de l'enfance étrange et des affectations énormes. Je songe à une guerre de droit ou de force, de logique bien imprévue. C'est aussi simple qu'une phrase musicale. Jeunesse. Dimanche. Les calculs de côté, l'inévitable descente du ciel et la visite des souvenirs et la séance des rythmes occupent la demeure, la tête et le monde de l'esprit. Un cheval détale sur le turf suburbain et le long des cultures et des boisements percés par la peste carbonique. Une misérable femme de drame, quelque part dans le monde, soupire après des abandons improbables. Les desperadeuses languissent après l'orage, l'ivresse et les blessures. De petits enfants étouffent des malédictions le long des rivières. Reprenons l'étude, au bruit de l'œuvre dévorante qui se rassemble et remonte dans les masses. Sonnet. Homme de constitution ordinaire, la chair n'était-elle pas un fruit pendu dans le verger? Oh, journée enfante, le corps un trésor à prodiguer? Oh, aimer, le péril ou la force de Psyché? La terre avait des versants fertiles en princes et en artistes, et la descendance et la race vous poussaient au crime et au deuil. Le monde, votre fortune et votre péril. Mais à présent, ce labeur comblé, toi, tes calculs, toi, tes impatiences, ne sont plus que votre danse et votre voix, non fixée et point forcée, quoique d'un double événement d'invention et de succès, plus une raison. En l'humanité fraternelle et discrète par l'univers sans image, la force et le droit réfléchissent la danse et la voix, à présent seulement appréciées. 20 ans. Les voix instructives exilées, l'ingénuité physique amèrement racise. Adagio. Ah, l'égoïsme infini de l'adolescence, l'optimisme studieux que le monde était plein de fleurs cet été. Les airs et les formes mourants. Un cœur pour calmer l'impuissance et l'absence. Un cœur de verre, de mélodies nocturnes. En effet, les nerfs vont vite chasser. Tu en es encore la tentation d'Antoine, les bas du zèle écourté, les tics d'orgueil puéril, l'affaissement
et l'effroi. Mais tu te mettras à ce travail. Toutes les possibilités harmoniques et architecturales s'émouvront autour de ton siège. Des êtres parfaits, imprévus, s'offriront à tes expériences. Dans tes environs affluera rêveusement la curiosité d'anciennes foules et de luxe oisifs. Ta mémoire et tes sens ne seront que la nourriture de ton impulsion créatrice. Quant au monde, quand tu sortiras, que sera-t-il devenu? En tout cas, rien des apparences actuelles. Promontoire. L'aube d'or et la soirée frissonnante trouvent notre brique en large, en face de cette ville-là et de ses dépendances, qui forment un promontoire aussi étendu que l'Épire et le Péloponnèse, ou que la grande île du Japon, ou que l'Arabie. Des fanums qu'éclaire la rentrée des théories, d'immenses vues de la défense des côtes modernes, des dunes illustrées de chaudes fleurs et de bacchanales, de grands canaux de Carthage et des embankments d'une Venise louche, de molles éruptions d'Etna et des crevasses de fleurs et d'eau des glaciers, des lavoirs entourés de peupliers d'Allemagne, des talus de parcs singuliers penchant des têtes d'arbres du Japon, et les façades circulaires des Royal ou des Grands de Scarborough ou de Brooklyn. Et leurs railways flanquent, creusent, surplombent les dispositions dans cet hôtel, choisi dans l'histoire des plus élégantes et des plus colossales constructions de l'Italie, de l'Amérique et de l'Asie, dont les fenêtres et les terrasses à présent pleines d'éclairage, de boissons et de brises riches, sont ouvertes à l'esprit des voyageurs et des nobles qui permettent, aux heures du jour, à toutes les tarentelles des côtes et même aux ritournelles des vallées illustres de l'art de décorer merveilleusement les façades du palais. Promontoire. Scène. L'ancienne comédie poursuit ses accords et divise ses idylles. Des boulevards de tréteaux, un long pire en bois d'un bout à l'autre d'un champ rocailleux où la foule barbare évolue sous les arbres dépouillés, dans des corridors de gaz noirs suivant le pas des promeneurs aux lanternes et aux feuilles, des oiseaux des mystères s'abattent sur un ponton de maçonnerie mu par l'archipel couvert des embarcations des spectateurs. Des scènes lyriques accompagnés de flûtes et de tambours, s'inclinent dans des réduits ménagés sous les plafonds, autour des salons de clubs modernes ou des salles de l'Orient ancien. La féerie manœuvre au sommet d'un amphithéâtre couronné par les taillis, où s'agite et module pour les béotiens, dans l'ombre des futaies mouvantes, sur l'arête des cultures. L'opéra comique se divise sur une scène à l'arête d'intersection de 10 cloisons dressées de la galerie au feu. Soir historique. En quelques soirs, par exemple, que se trouve le touriste naïf, retiré de nos horreurs économiques, la main d'un maître anime le clavecin des prés. On joue aux cartes au fond de l'étang. Miroir évocateur des reines et des mignonnes, on a les saintes, les voiles et les fils d'harmonie et les chromatismes légendaires sur le couchant. Il frissonne au passage des chasses et des hordes. La comédie goutte sur les tréteaux de gazon et l'embarras des pauvres et des faibles sur ces plans stupides. À sa vision esclave, l'Allemagne s'échafaude vers des lunes. Les déserts tartares s'éclairent. Les révoltes anciennes grouillent dans le centre du céleste empire, par les escaliers et les fauteuils de roi. Un petit monde blême et plat, Afrique et Occident, va s'édifier.
puis un ballet de mer et de nuits connues, une chimie sans valeur et des mélodies impossibles. La même magie bourgeoise à tous les points où la malle nous déposera. Le plus élémentaire physicien sent qu'il n'est plus possible de se soumettre à cette atmosphère personnelle, brume de remords physiques, dont la constatation est déjà une affliction. Non. Le moment de l'étuve, des mers enlevées, des embrasements souterrains, de la planète emportée et des exterminations conséquentes, certitude si peu malignement indiquée dans la Bible et par les Nornes, et qu'il sera donné à l'être sérieux de surveiller. Cependant, ce ne sera point un effet de légende. Bottom. La réalité étant trop épineuse pour mon grand caractère, je me trouvais néanmoins chez madame, en gros oiseau gris-bleu s'essorant vers les moulures du plafond et traînant l'aile dans les ombres de la soirée. Je fus au pied du baldaquin, supportant ses bijoux adorés et ses chefs-d'œuvre physiques. Oh, un gros ours aux gencives violettes et aux poils chenus du chagrin, les yeux aux cristaux et aux argents des consoles. Tout se fit ombre et aquarium ardent. Au matin, aube de juin batailleuse, je courus au champ, âne claironnant et brandissant mon grief, jusqu'à ce que les Sabines de la banlieue vinrent se jeter à mon poitrail. H. Toutes les monstruosités violent les gestes atroces d'Hortense. Sa solitude est la mécanique érotique, sa lassitude, la dynamique amoureuse. Sous la surveillance d'une enfance, elle a été, à des époques nombreuses, l'ardente hygiène des races. Sa porte est ouverte à la misère. Là, la moralité des êtres actuels se décorpore en sa passion ou en son action. Oh, terrible frisson des amours novices, sur le sol sanglant et par l'hydrogène clarteux. Trouvez, Hortense. Mouvement. Le mouvement de lacet sur la berge des chutes du fleuve, le gouffre à l'étambot, la célérité de la rampe, l'énorme passade du courant mènent par les lumières inouïes et la nouveauté chimique les voyageurs entourés des trombes du Val et du Straume. Ce sont les conquérants du monde cherchant la fortune chimique personnelle. Le sport et le comfort voyagent avec eux. Ils emmènent l'éducation des races, des classes et des bêtes sur ce vaisseau. Repos et vertige à la lumière diluvienne, au terrible soir d'études. Car de la causerie parmi les appareils, le sang, les fleurs, le feu, les bijoux, des contes agités à ce bord fuyard, on voit, roulant comme une digue au-delà de la route hydraulique motrice, monstrueux, s'éclairant sans fin, leur stock d'études. Eux, chassés dans l'extase harmonique et l'héroïsme de la découverte. Aux accidents atmosphériques les plus surprenants, un couple de jeunesse s'isole sur l'arche. Est-ce ancienne sauvagerie qu'on pardonne? Et chante et se poste.
Dévotion. À ma sœur Louise Van Aen de Voringhem, sa cornette bleue tournée à la mer du Nord, pour les naufragés. À ma sœur Léonie au bois d'Ashby, Baou, l'herbe d'été bourdonnante et puante, pour la fièvre des mères et des enfants. À Lulu, démon, qui a conservé un goût pour les oratoires du temps des amis et de son éducation incomplète, pour les hommes, à madame, à l'adolescent que je fus, à ce saint vieillard, ermitage ou mission, à l'esprit des pauvres et à un très haut clergé, aussi bien à tout culte en telle place de culte mémorial et parmi tels événements qu'il faille se rendre, suivant les aspirations du moment ou bien notre propre vice sérieux. Ce soir, à Circéto des hautes glaces, grasse comme le poisson et enluminé comme les 10 mois de la nuit rouge, son cœur ambre et spunk, pour ma seule prière muette comme ces régions de nuit et précédant des bravoures plus violentes que ce chaos polaire. À tout prix et avec tous les airs, même dans des voyages métaphysiques, mais plus alors. Démocratie. Le drapeau va au paysage immonde et notre patois étouffe le tambour. Au centre, nous alimenterons la plus cynique prostitution. Nous massacrerons les révoltes logiques aux pays poivrés et détrempés, au service des plus monstrueuses exploitations industrielles ou militaires. Au revoir, ici, n'importe où. Conscrits du bon vouloir, nous aurons la philosophie féroce, ignorant pour la science, roué pour le confort, la crevaison pour le monde qui va. C'est la vraie marche. En avant, route. Génie. Il est l'affection et le présent, puisqu'il a fait la maison ouverte à l'hiver écumeux et à la rumeur de l'été, lui qui a purifié les boissons et les aliments, lui qui est le charme des lieux fuyants et le délice surhumain des stations. Il est l'affection et l'avenir, la force et l'amour que nous, debout dans les rages et les ennuis, nous voyons passer dans le ciel de tempête et les drapeaux d'extase. Il est l'amour, mesure parfaite et réinventée, raison merveilleuse et imprévue, et l'éternité, machine animée des qualités fatales. Nous avons tous eu l'épouvante de sa concession et de la nôtre. Ô jouissance de notre santé, élan de nos facultés, affection égoïste et passion pour lui, lui qui nous aime pour sa vie infinie. Et nous nous le rappelons, et il voyage. Et si l'adoration s'en va, sonne, sa promesse sonne. Arrière, superstition, ces anciens corps, ces ménages et ces âges, c'est cette époque-ci qui a sombré. Il ne s'en ira pas. Il ne redescendra pas d'un ciel. Il n'accomplira pas la rédemption des colères de femmes et des gaietés des hommes et de tout ce péché, car c'est fait, lui étant et étant aimé. Oh, ces souffles, ces têtes, ces courses, la terrible célérité de la perfection des formes et de l'action. Ô fécondité de l'esprit et immensité de l'univers. Son corps, le dégagement rêvé,
le brisement de la grâce croisé de violences nouvelles. Sa vue, tous les agenouillages anciens et les peines relevées à sa suite. Son jour, l'abolition de toute souffrance, sonore et mouvante dans la musique plus intense. Son pas, l'émigration plus énorme que les anciennes invasions. Oh, lui et nous, l'orgueil plus bienveillant que les charités perdues. Ô monde, et le chant clair des malheurs nouveaux. Il nous a connus tous et nous a tous aimés. Sachons, cette nuit d'hiver, de cap en cap, du pôle tumultueux au château, de la foule à la plage, de regards en regards, forces et sentiments là, le héler et le voir et le renvoyer, et sous les marées et au haut des déserts de neige, suivre ses vues, ses souffles, son corps, son jour.